rhaglen heddiw mi fyddai yn chwilio am wiwer goch yn Sir Gaerfyrddin. Dwi yma mewn coedwig go wyntog ger Llambed yn Sir Gaerfyrddin a dwi'n gobeithio dod o hyd i wiwerod. Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gweld wiwerod llwyd, ond be am un goch? Dwi e weld un ers blynyddoedd a dwi'n gobeithio cael y cyfle i weld un heddiw. Hefo help Phil a Hugh sydd yn trapio wiwerod. Mae Phil a Hugh yn gwneud ydy trapio wiwerod llwyd. Rwan di'r wiwer llwyd ddim yn dod o Gymru, mi gyrraedd fi yma yn y ganrif ddwytha o'r America. A mae hi mor llwyddiannus, mae wedi cymeryd drosodd gan yn wiwer ni, y wiwer goch. I ddal y wiwerod wrth gwrs, mae'n rhaid roed y trapiau mewn lle da. A da chi di denu nhw i'r ardal yn barod yn dohyw? Oeddi, ni wedi dod i bwyd i'r wiwerod ar wasgar ar y cawr, a mae hwnna'n denu'r wiwerod lawr o'r cod. Y man gorau ar gyfer y trap yw o dan y goeden. Mae Phil yn llenwi'r trap gydag india corn a chnau. Wedyn mae'n gosod darn o blastig arno, fel cysgod rhag y glaw, a chlympiau o fawn a mwsog i gadw'r wiwer yn gynnes. Ac yn olaf mae'n rhaid gosod y drws. Pe bai unrhyw greadur yn mynd mewn i'r trap, yn efo geiau'r drws yn glep ar ei ôl. Fore trannoeth roedd yn bwysig edrych yn y trapiau yn gynnar iawn, rhag ofn bod gwiwer wedi ei dal. Wel, unrhyw beth? Ond chawson ni ddim llawer o lwc gyda'r trapiau cynta. Ddim byd. Wel, dyn ni wedi chwilio, mae rhyw hanner dwsin o drapiau hyd yn hyn. A dyn ni mewn lwc tro yma, gyda ni wiwer goch. Lwch del. Mae'n wyllt, dri? Ydi, mae'n weddol ifanc fi'n credu. Reit. Mae'n fach i fi. A beth sy'n odioddiadol y byddu hon yw y clistiau, mae fel tyfft sef y clistiau. A'r hefyd y cynffon i'r cwt mewn weddol dywych. Mae fe'n digwydd i hon, rwan. Byddwn ni'n gochwng o'r rydd nawr mewn myned. Iawn. Felly ni'n mynd nôl at ei ffrindiau ddi. Gwych. Y prif amcan yw dal yr ei llwyd, dim yr ei coch. A beth sy'n digwydd os y hon yn lwyd? Wel, os mae'n ei llwyd, mae'n erbyn y gyfraith i gochwng o'r rydd. A felly ni'n gofod dod i nhw i gysgu. Iawn. I wneud yn siŵr bod hyn yn cael digon o fwyd? Wel, yn gwmwys. Mae'n cystadlu â'i gilydd, a felly mae eisiau rhoi chwarae teg i'r coch. Yn union. Fel byw yn ddydd. Mae'n eithgar i ddallan, dde. Potio em lawr, fel. Dwi'n fe mynd. Oge. Mas o'n niwn, dde. Wup! Wuuu! Heibio'r rhaid i. Lan y gwyd, e. O, wiwer goch yn saff yn ôl yn y gwyd. O, maen nhw'n anifeiliaid bach del, sydd ei? Ie. Yeah. Dipyn deliach na'r ei llwyd, me. A mae'r goedwig y Sir Gaerfyrddin yn un o'r unig lefydd yng Nghymru lle welwch i'r wiwer goch dyddi yma. Oni bai am Clocaenog, ynghlwyd a choedwigoedd Sir Fôn.